dalam doaku puja Hyang Esa, O Sang Hyang Widi. Titiang Beli. Ampurayang titiang purun nunas ring linggih Beli. Dados bina ton titiang tata danan Palungguh Beli. Menawi ta titiang wénten iwang ngayahin linggih Beli iriki ring jagat Mangupura. Durusang Beli mawecana. Sugra, sugra titiang Ratu Cokor. Wantah madaging kadi baos Ida I Rabi. Menawi ta kadi mangkin matiosan pisan indik tata danan Cokor I Déwa. Napi menawi ta sangkaning ayah-ayahan titiang wénten iwang. Nika sané makawinan Palungguh Cokor I Déwa menggah piduka ring sikian titiang. Durus, durus mawecana Ratu Cokor. Adi. Itu masih Paman. Sing sandang anaké buka déwa kalawaning Paman salit arsa kapining gelah buka. Kéwala, yén nemoné tentrem jagat Mangupura, tumbén jani rasa lén kapikayun ban gelah. Sabilang bengi, ditu di pakoleman sing taén luung ané karasayang ban gelah. Ané dibi sanja, dadi tumbén pesan gelah nepukin ditu di paipian. Dini di natar Puri Mangupurané ada guak ané ngutahang gedé. Ciri apa mirip? Sugra titiang Ratu Cokor I Déwa. Agung, Agung, sugra, sugra titiang, sugra, Ratu Agung. Sugra, sugra, sugra. Kéngkén. Inggih, lugrayang titiang natasang ring niki parekan Cokor I Déwa. Apa benesa? Dadi cara gegésonan sapanget tapa tangkil ring Ida Cokor I Déwa. Apa mirib ada ané mabuat bakal aturan bapa arep ring ajeng Ida. Lautan bapa. Inggih, sugra Gusti Patih. Naweg-naweg titiang Ratu Cokor I Déwa lingsir Palungguh Cokor I Déwa sané patut baktining titiang. Napi ké makawinang titiang kadi rasa nénten madué tata krama jeg murunang sikian ngojog ritatkala kawéntenang Palungguh Cokor I Déwa ngwéntenang peparuman kairing antuk Ida rabin Palungguh Cokor I Déwa taler paman-paman druéné makasami riantukan wénten sané mabuat uningayang titiang ring Palungguh Cokor I Déwa wantah pakibeh jagat druén Palungguh Cokor I Déwa irika ring jauh nénten ja tios doang. Tuh, né mirib isin paipian gelah. Men kéngkén panjak gelah ané ada ditu di jagat cau nang tegarang Paman ngraosang. Oh. Bapa ditu anggona panglingsir, anggona panuwun. Dadi benesa bapa di jagat cau. Ada lantas bapa tangkil mai, melang bapa matur. Kapin ida anak Cokor I Déwa murdaning jagat Mangupurané. Pang saja pang seken atur bapané, pang patut ida bakal ngayuné. Inggih sugra Gusti Patih, sapunika taler Palungguh Cokor I Déwa. Sakadi atur titiangé sané wau, wantah cihna utawi ciri sané panggih titiang ring jagat Palungguh Cokor I Déwa widanging jagat cau. Druén Palungguh Cokor I Déwa ring nepi siring sané ngamanggihin mangkin kasinahang kawon jagat druén Palungguh Cokor I Déwa. Grubug ring agung, Déwa Agung, Déwa Agung. Punika makawinang titiang itua Tangkil sakadi mangkin nguningayang indik jagat panjak-panjak duén Palungguh Cokor Déwa sampun katah sané padem, sané padem, Dwagung. Inggih sugra titiang. Nah, Bapa Bendésa, mapan joh nyén pajalan Bapa né nyujur Mangupura, sinah nyén suba Bapa kaleson. Mapan ada nyén raos Ida Cokorda abuka kéto pang nunas malu Bapa ka perantanan. Apa nyén sané suba kasediang ban panyeroané, lautang ditu Bapa nunas. Inggih, Gusti Patih. Indik pasuécan Ida Cokorda Lingsir, Bapa tua tangkil kapining Ida, jani Bapa lakar kaperantenang nunas, manut sakadi tel wacanan Ida. Bi, patut sayaga malu ditu. Inggih. Di perantenan. Bapa, kéto masih beli. Sawiréh kéto sakadi pawacanan Ida Anaké Agung. Jani Bapa lakar ajak tiang kemu ka perantenan, apa ja ada nyén kanggoang kéto nyén, Pa. Inggih. Nawang titiang Ratu Cokorda. Nah, mangkin riinan titiang lungsur mapamit sareng niki parekan Cokor Déwa, di Bapa Bendésa, inggih titiang lungsur mapamit. Sugra, sugra titiang mapamit, Agung. Alian batu. Sing madaya, sing madaya gelah kapinanukudan cainé bani ngrista jagat Jawi. Kéwala antos balian batur. Pepatih jagat Mangupurané ané lakar magutin ukudan cainé. Bes bani. Nawegang titiang Cokorda Lingsir. Paman Bendésa Geniar sedeng melawan. Nawegang. Dados disampun aksi titiang, tata wedana dué sakadi geni murub, sakadi pucuké kuca, minab wénten wicara sané rahat, sané ngaryanin ring sajeroning adiana dué nénten becik sampun kaya. Paman. Paman Bendésa Gumiar. Ané jani jagat Mangupura katibénin bencana. Panjak gelah ané ada ditu di jagat Mangupura makejang gepuk, Bang. Sing ja ada lén. Né sangkaning ia I Balian Batur ané bani kapining jagat Mangupura. Né sedeng melah ka paman rauh tangkil dini di ajeng gelah. Dauhin bau dana tanda mantri dini di jagat Mangupura, matiang ia I Balian Batur. Dados ipun I Balian Batur sané nguragada jagat dué sampunika, Ratu. Inggih, yén sampunika, titiang pinaka tabeng dada, banggiang titiang tadahin rikalaning baya. Ratu Cokorda, durus malinggih driki ring purian. Banggiang titiang sampunika taler panjak-panjak dué, patih-patih dué, jaga pacang atag titiang. Cutet titiang jaga pacang mademin ipun I Balian Batur. Asampunapi kawisésanipun, banggiang titiang sané pacang mapag. Nah, yén kéto sedeng melah, Paman Bendésa Gumiar ané anggon gelah pamucuk lakar magutin ia I Balian Batur. Kéto masih Paman. Paman parekan ajak makejang, iringang. Ni Paman Gumiar lakar ngorot ia I Balian Batur. Cenek gelah sing suka. Gelah sing suka. I Balian Batur langgana nyakitin panjak dini di jagat Jawi. Inggih Ratu. Purun titiang matur samatra ring Palungguh Cokor Déwa. Ring dija titiang malih nyihnayang bakti. Sajaba kadi mangkin titiang jagi nyelehang kadi rasa. Urip titiang jagi toh titiang, ring dija malih titiang bakti ring Cokor Déwa, Ratu. Inggih Ratu, wantah patut sakadi atur nyaman titiang, titiang misadia jaga ngetohin kawéntenan jagaté ring Iring Mangupura, Ratu. Paman dini terusang pangubaktin pamané. Uli kéngkén ban ngiringang anaké buka gelah ba ngonyang jagat Mangupura katekaning panjak. Nemu ané madan rahayu. Inggih Ratu Cokorda Lingsir. Yén sapunika wicarané, mangda titiang nénten kasép tangkis, banggiang. Sané mangkin titiang jaga pacang ngungsi tur nglebokin ipun I Wayan Makdur. Inggih, durus malinggih ring purian. Titiang pacang mapamit sané mangkin. Nah, yén begitu lautang tuah paman majalan, maparekan iring I Paman gumi. Inggih, titiang nunas pamit, Ratu.